Міне мына Искандер тур дегенге келдік. Өтірік екен, Умраға жібереміз деп билетлерім, визасам турланбаған. Өтірік. Бәрі заты өтірік. Міне мына ағаның несі сіздің аға? Неңіз барып болып кете алмай, қайта алмай отырсыз? Мына қыздарға сенбеймін міне. Айсанем деген қыз міне. Мына қызға сенбеймін міне. Сіздің неңіз аға? Кете қайта алмай отқан? Бала шағаңыз ба? Түркияға кеткен мына ағаның несі? Бала шағасы. Барып болып қайта алмай отырған. Барған, баруын барған, бірақ қайта алмай отырыпты. Мына қыз кассаға зонса, авиакассаға жауап бере ме? Ол қызым өтірік міне. Искендер тұр дегенге сенбеймін, өтірік. Бәрі өтірік ал. Мына жақта міне далада екі адам. Мына адамның несі қайта алмай жатқан міне. Мына балаңам ажағасыма бір зат қайта алмай жатыр міне. Бәрі зат өтірік екен мына жердің. Сенуге болмайды екен ал бұған, бұл компанияға.